سبحانه وتعالى وان كاليان kalian كشريكا إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا ما يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة. wa kullu bid'atin dalalah thumma amma ba'd kaum muslimin jamaah jumaah dan semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tidak berguna hati yang tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala digagap pengenah sebab Lalainya hati adalah pertanggungjawaban nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makanya dalam banyak ayat dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan tentang keutamaan berzikir. Mengingat Allah Subhanahu wa taala Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fadhkuruni adzkurkum." Ingatlah aku," kata Allah, "ingatlah. Maka saya akan mengingat kalian." Bayangkan bagaimana kebahagiaan yang dirasakan oleh Ubaid bin Ka'ab. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim dari Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam mendatangi beliau, Rasulullah mengatakan kepada Ubay bin Ka'ab Inni umirtu an akra'a alaik Saya diperintahkan untuk membacakan kepadamu Lam yakunil ladhina kafaru min ahlil kitab Surah Al-Bayyina Maka semua ingatan Ubay bin Ka'ab pada saat itu hilang semua Kecuali satu pertanyaan Yang dia tanyakan kepada Nabi SAW Ya Rasulullah Asammani laka Apakah Allah betul-betul menyebut namaku padamu? Narampitongka pung Allah Subhanahu wa taala maka wahai Ubay. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Na'am. Samma bahwa Allah Subhanahu wa taala menyebut namamu kepada saya." Faja'ala Ubay yabki. Maka Ubay bin Ka'ab pada saat itu menangis. Begitu kebahagiaannya. Dan kita bisa nama kita disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Fadhkuruni adzkurkum. Ingraka sebut nama aku. Maka saya akan menyebut nama kalian. Makanya narampai dalam satu hadis kudsi di surat Bukhari dan Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu maka dai Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka dai fa Allah subhanahu wa taala hadis hadis kudsi Maka da ana inda dhanni 'abdi bi bahwa saya berada dalam persangkaan hamba. Wa ana ma'ahu hina dzakara. Dan dia bersamaku ketika dia mengingatku. Ketika hamba itu mengingat Allah Subhanahu wa taala, meringgalur Allah Subhanahu wa taala. Fa in fi nafsihi. Kalau dia mengingat saya dalam dirinya dzakartuhu fi nafsihi. Kata Allah maka saya akan mengingatnya dalam diriku. Wa in dzakarani fi jika seandainya dia menyebut namaku mengingatku fi malain dalam komunitas pada kaum tertentu zakartuhu fi malain hum khairum minhum. Saya akan menyebut-nyebut namanya di kaum atau di makhluk yang lebih baik daripada mereka. Wa in takarraba ilayya bi shibrin Seandainya dia mendekatkan diri kepada aku dengan satu jengkal, takarrabtu ilaihi dira'an. Saya akan mendekatkan diriku kata Allah kepadanya dengan satu hasta. Wa in takarraba ilayya dira'an. Kalau dia mendekatkan dirinya kepada aku satu hasta, takarrabtu ilaihi ba'an. Saya akan mendekatkan diriku dengan satu depah seperti ini. Fa idza atani yamshi. Kalau dia mendatangi saya dalam keadaan berjalan kaki, ataituhu harwalah saya akan mendatanginya dalam keadaan berlari seperti itu yang diterangkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala keutamaan berzikir mengingat Allah subhanahu wa ta'ala dan orang yang beriman merasakan ketenangan dari zikir itu dalam surah ar-ra'ad ayat 28 Allah mengatakan waladhina amanu wa tatmainnu kulubuhum Alladzina amanu orang-orang yang beriman dan hati mereka tenang dengan zikrillah dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala ala bi dzikrillah tatma'innul qulub dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala hati menjadi tenang orang yang mencari ketenangan ketenangan bukan pada makhluk ketenangan bukan pada harta ketenangan bukan pada jabatan Ketenangan bukan pada dunia dengan isinya. Ketenangan dari Allah Subhanahu wa taala, huwallazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin. Dialah yang menurunkan ketenangan pada hati-hati orang-orang yang beriman. Kemana kita mencari ketenangan selama ini? Terlalu jauh. Kita dengan mengingat Allah Subhanahu wa taala, dengan banyak berzikir dan beribadah ikhlas karena Allah Subhanahu wa taala maka Allah akan menurunkan ketenangan itu di dalam hati dan orang yang mengingat Allah adalah diumpamakan dalam hadis Nabi Sallallahu Sallam sebagai orang yang hidup hadis riwayat Abu Musa Al Ashari Surat Bukhari Sulaiman mengatakan Masalul Ladi Yadkurullah perumpamaan orang yang mengingat Allah. Walladhi la yadhkurullah dengan orang yang tidak mengingat Allah kama salil hayyi wal mayyit perumpamaannya seperti orang yang hidup dengan orang yang mati orang yang mengingat Allah hidup dan orang yang tidak mengingat Allah subhanahu wa ta'ala mati kaum muslimin jama'ah jumat yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala menyiapkan balasan yang besar ampunan dan pahala di hari kemudian bagi orang-orang yang senantiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah mengatakan dalam surah Al-Ahzab ayat 35, "Innal muslimina wal muslimat." Sesungguhnya orang-orang muslim dan laki-laki maupun perempuan والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا Sesungguhnya muslim laki-laki maupun perempuan, mukmin laki-laki maupun perempuan, orang yang taat laki-laki maupun perempuan, orang yang benar jujur laki-laki maupun perempuan, orang yang sabar baik laki-laki maupun perempuan, orang yang khusyuk baik laki-laki maupun perempuan orang yang membelanjakan hartanya di jalan Allah baik laki-laki maupun perempuan orang yang menjalankan puasa baik laki-laki maupun perempuan orang yang menjaga kemaluannya baik laki-laki maupun perempuan dan orang-orang yang berzikir banyak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala baik laki-laki maupun perempuan adallahu maghfirah Allah menyiapkan baginya ampunan wa ajran azima dan pahala yang besar. Hanya saja masalah kita kalau mendengarkan ampunan sepertinya itu sesuatu yang remeh, yang kecil. Padahal kita berada dalam masalah yang besar kalau di akhirat Allah tidak mengampuni dosa-dosa kita. Kita sedang dalam masalah yang sangat besar jika seandainya dosa yang kita lakukan ini tidak diampuni oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya syirik Mapadua lau rifang Allah subhanahu wa ta'ala Menjadi masalah yang besar Karena tidak akan diampuni oleh Allah subhanahu wa ta'ala Inna Allah la yagfiru ayyushrakabih Dosa syirik Allah tidak ampuni Wa yagfiru maduna thalika liman yasha Adapun dosa selain daripada syirik Allah subhanahu wa ta'ala Ampuni jika dia menghendaki kaum muslimin jamah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka orang-orang yang beriman jika mendengarkan dan disebutkan padanya nama Allah bergetar hatinya. Allah mengatakan Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallah orang beriman itu tidak lain kecuali apabila disebutkan nama Allah Subhanahu wa taala wajilat qulubuhum maka hatinya bergetar merasakan takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin yang majumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang ini kita sedang berada di waktu-waktu di mana banyak orang lalai. Kita berada pada kondisi dan situasi di mana kita banyak lalai dari mengingat Allah Subhanahu wa taala. Banyak menggunakan waktu-waktu kita kepada hal-hal yang tidak bermanfaat. Padahal Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di surat Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, "Ihris 'ala ma yanfa'uk." Perhatikan hal-hal yang bermanfaat bagimu. Kemudian hadis riwayat At-Tirmizi dari Abi Barza Al-Aslami. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "La tazulu qadama 'abdi yawm al-qiyamah." Tidak akan bergeser kedua kaki seorang hamba pada hari kiamat, hingga yus'al, sampai dia ditanya, "An umrihi fima afnah?" Umurnya kemana dia habiskan? Waktunya kemana dia gunakan? "Wa an ilmihi fima fa'al?" Ilmunya apa yang dia lakukan dengan ilmunya? wa an malihi dengan hartanya min ayna tas'ha dari mana dia dap dapatkan wa ila ayna amfaka dan ke mana dia infakkan? wa an jismih fi ma ablah dan akan ditanya tentang jasadnya terhadap apa dia menggunakannya kita banyak menghabiskan waktu terhadap tontonan-tontonan yang tidak mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala tidak menambah pahala yang akan ditambah adalah pertanggungjawaban nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala semua waktu yang terlewatkan jangankan harinya jamnya menitnya kita akan pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian akan bertambah kelalaian dan pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jika seandainya apa yang kita sibukkan pada akhir-akhir ini berupa tontonan-tontonan kemudian diikutkan dengan maksiat-maksiat yang lain seperti judi masyoi adalah perbuatan yang haram kata Allah Subhanahu wa taala innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam ketahui bahawa khamar judi menyembeli untuk berhala wal azlam dan mengundi nasib rijsum min amali syaitan itu adalah perbuatan yang keji dari perbuatan syaitan fajtanibuh jauhilah la'allakum tuflihun agar kalian beruntung maka perbuatan-perbuatan ini akan menjurumuskan kita kepada kerugian innama yuridu syaitanu ayyuki abainakumul adawah tawal bagda yang diinginkan oleh syaitan yaitu memberikan kebencian dan permusuhan fil khamri wal maisir pada khamar dan judi wa yasuddakum an zikrillah dan akan menghalang-halangi kalian dari mengingat Allah Subhanahu wa taala wa anis salat dan akan melalaikan kalian dari salat fa hal antum muntahun apakah kalian akan berhenti sangat jelas perintah Allah Subhanahu wa taala dan ancamannya taati Allah taati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berhati-hatilah fa in tawallaitum jika kalian berpaling dari Allah Subhanahu wa taala, berpaling dari perintah Allah Subhanahu wa taala fa'alamu ketahuilah, fa, ketahuila, fa innamal 'ala rasulinal balagul mubin. Bahwa tugas rasul, tugas orang-orang yang menyampaikan agama Allah Subhanahu wa taala tugas mereka hanyalah menyampaikan. Tidak memaksakan kehendak sebab semua kita akan mempertanggungjawabkan لهداك الله سبحانه وتعالى اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam Tasliman kathira amma ba'd Kau muslimin jama'a jumat yang semoga dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Nonton bola Atau sepak bola Hukumnya Hukum asalnya boleh Al aslu fil asyai Al ibaha Begitu kaidah usul fikirnya mengatakan bahawa hukum asal dari sesuatu itu boleh main bola, nonton bola, boleh. Sampai ada dalil yang mengharamkan ataukah memakruhkan. Sampai ada keterangan dari Allah Subhanahu wa taala atau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengatakan itu haram atau itu makruh. Tapi sesuatu itu bisa menjadi haram bukan pada dirinya, bukan pada zatnya, tapi dari selainnya, Misalnya bahwa apa yang kita lakukan itu bercampur dengan perbuatan maksiat. Nonton bola tapi masewai. Apa yang kita lakukan mengandung kebencian. Misalnya ini mendukung ini kemudian ini mendukung ini dan setelah itu menyebabkan perpecahan. Apakah sereme itu? Apakah se selemah itu persaudaraan di antara umat Islam hanya karena mendukung klub ini atau kelompok ini dan ini mendukung yang lain kemudian setelah itu mereka terpecah belah hanya karena itu hanya karena mendukung atau memiliki apa dukungan yang berbeda kemudian setelah itu kita berpecah belah kemudian sesuatu itu bisa menjadi haram jika itu melalaikan kita dari kewajiban Panggilan Allah Subhanahu wa taala sangat jelas. Hayya 'alas salah hayya 'alal falah. Lalu kemudian kita meninggalkan itu karena urusan ini. Sesuatu itu bisa menjadi haram karena bukan karena perbuatannya atau hal itu haram dari asalnya tapi bisa disebabkan dari hal-hal yang lain dan pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bukhari dari Abdullah bin Abbas, nikmatani magmunun fihi ma katsirun minan nas. Dua hal, dua nikmat di mana kebanyakan orang itu tertipu. As-sihhatu wal harak yaitu kesehatan dan waktu yang luang. Kalau kita memiliki waktu yang luang, kita hendaknya kita memanfaatkan kepada hal-hal yang baik. Ingat bahwa di akhirat nanti setelah kita meninggal dunia tidak ada lagi perbaikan amal. Sekarang waktunya kita beramal. Bayangkan kita ini sedang ingin menaiki pesawat. Lalu kemudian dengan jarak waktu yang begitu dekat kita terlambat, begitu pentingnya waktu itu. Jangankan menitnya, detiknya sangat penting. Dan itu sesuatu yang terjadwal yang kita tahu keberangkatannya. Bagaimana dengan kematian? Yang kita tidak tahu kapan waktu datangnya. Hanya menunggu perintah Allah Subhanahu wa taala cabut nyawanya, maka kita selesai urusan. Allah tidak melihat se Jauh apa rencana kita Allah tidak melihat sebagaimana Bagaimana kebahagiaan kita pada saat itu Allah tidak melihat bahawa istri kita sedang hamil Kita menunggu anak pertama kita lahir Allah tidak melihat Sebaik dan seburuk apa Keinginan orang tersebut Jika Allah sudah menghendaki Ke Allah mencabut nyawanya Tapi waktu yang luang ini kita hamburkan Kita habiskan Tidak ada perbaikan nanti di akhirat kita harus selalu tanamkan di dalam diri dan selalu memberikan motivasi bahwa saya harus masuk surga. Saya harus masuk surga. Karena kalau saya tidak masuk surga di akhirat, kapan waktu untuk memperbaikinya? Menyesallah orang-orang yang memiliki waktu dan dia tidak menggunakannya untuk memasukkan dia ke dalam surga. Menyesallah orang-orang yang memiliki harta, hartanya menumpuk, hartanya dia kumpulkan meninggal dunia masih berkumpul menumpuk lalu kemudian dia miskin di akhirat dia tidak bisa memasuki surganya Allah Subhanahu wa taala dengan hartanya masa rugilah orang-orang yang memiliki jabatan tapi tidak bisa mendekatkan dirinya kepada Allah dan memasukkannya ke dalam surga kaum muslimin jamaah Jumat yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala Hati yang tidak berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala tidak ada manfaatnya dan tidak ada gunanya sebab lalainya akan kita pertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Allahummaghfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa sabbid aqdamana wa ansurna ala al-qawmil kafirin. Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوة اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وأقيم الصلاة